Koj meej li. Tsis nyuaj hab cov txav deb zog, cov lawv tuaj no tsis, tej qhov xwm tsis mas mas peb kuj tsis paub li. Tseev tas lawm os, peb twb tsis pum os. Yuav puas no mas cia li hais rov qab lus neb ib yam npaum mas. Tsis pub lus tim tus maum li los. Cia tus maum nws nyob nws tim ko kom nws los tim ko sab. Nws twb yeej ne. Tab thaum tau txog no. Nim no cab hlob Pov tus lus xwb. Nrau qis ntag.